ʻAuhea ʻoe. E aʻo kāua i nā kinona. Mākaukau? ʻAʻole. He huinakolu au, he huinakolu au. ʻEkolu oʻu ʻaoʻao, he huinakolu au. He huinakolu anei ke kinona o kēia mau mea? ʻO ka mauna ka ʻopihi, ʻo ka peʻa me ke kipi, he mau huinakolu ke kinona o ia mea. He pōʻai au, he pōʻai au. ʻAʻohe oʻu ʻaoʻao, he pōʻai au. He pōʻai anei ke kinona o kēia mau mea? ʻO ke pola ka mahina, ʻo ka popo me ke pihi, he pōʻai ke kinona o kēia mau mea. He huinahalike au, he huinahalike au. ʻEhā oʻu ʻaoʻao like, he huinahalike au. He huinahalike anei ke kinona o kēia mau mea? ʻO ka hale ka palaka, ʻo ka puka aniani, he mau huinahālike ia mau kinona. He ʻololaha au, he ʻololaha au. Poepoe a lōʻihi, he ʻololaha au. He ʻololaha anei ke kinona o kēia mau mea? ʻO ka hoe, ʻo ka ipu, ʻo ka papa kuʻi ʻai, he ʻololaha ke kinona o kēia mea. He huinahāloa au, he huinahāloa au. He huinahālōʻihi au, he huinahāloa au. He huinahālōʻihi anei ke kinona o kēia mau mea? ʻO ka ʻīpuka ka moena, ʻo ke kaʻa ʻōhua, he mau huinahāloa ia mau kinona. ʻAʻole.